Nîya şerî. Ez to birna tayno tay, tirkenîyo cî. Ez to bikşa, ez to birna tayno tay. Tayno zalim, tayno tay. Sek ona. Tenê nîya, ay kucan ya. Fistanê veyvekê sûr o, mi va şêra rayîr dûr o. Merdim keno giya bûro, na veyvekê çiqa rind a. Etegê veyvekê zerd o, giley xwu zî şane kerdo, zûra gi mêrdê ya merdo, na veyvekê çiqa rind a. Etegê veyvekê zerd o, giley xwu zî şane kerdo, bêrê vînê çimon verdo, na keynekê çiqa rind a. Ax, ax, ez se kerdo feqîr de. Ma vonê, xalo de ti zî ma rê yew cayê çî vajê. Xalo çay çî nêvono. Xalo de esto ha, xalo. Bin dekerde wunê. Dekerde û nêvezen teber. Ez persayo 20 serra ya, ti vanê belkî keyna ya. Boyli nîyo gi vîyaya, na keynekê çiqa rind a. Çiqa rind a, çiqa rind a, na veyvekê çiqa rind a. Çiqa rind a, çiqa rind a, na keynekê çiqa rind a. Meyrem, Meyrem, ti Meyrem a, qey ti nîna mahla da ma. Ti çiqa koy ta mi vîrî, dismala to cêv da mi da. Kanî, kanî, Meyrem kanî, day kerdê lawdê bêzanî. Berda dewda Xelefanî, kor bo, kor bo, pîto kor bo. Berda dewda Qelemdanî, kor bo, kor bo, may to kor bo. Çaya kanî Meyrem çaya, xeber omey vat daya. Zora daya qay ti bermaya, kor bo, kor bo, may to kor bo. Zora daya qay xwu rê bermaya, kor bo, kor bo, pîto kor bo. Peyse kena ana mêrdî, ne dil zono ne zî zerrî. Senî bonco Meyrem inê derdî, Yaşer vono sebeb kor bo. Senî bonco a feqîr inê derdî, kor bo, kor bo, may to kor. Taq tu, laq tu, nêrê bî. Ay kum, zimbêlê wan ana be. Ay, nome çin o ay. Ama yew hêne ra va, he? Ay hêne ra. Ay hêne. Ay Hes Şêx Salih. Ha, ona yew, ona zim. Tu dî wa? Ay merd. Merdo? Ha. Yere beno, nê derdê to ezî perîşan kerdo. Ez ne gêjan felek ne zî serserî. Kêra mendê ma rê inê eserî. Kêra mendê ma rê inê eserî. Yaşerî nûş derdê xo kerdo bo derî. Nê derdê to ezî perîşan kerdo. Nê derdê to ezî perîşan kerdo. Yaşerî nûş derdê xo kerdo yo derî. Nê derdê to ezî perîşan kerdo. Nê derdê to ezî perîşan kerdo. Ax, ax. Asek ona. Nikay mi se kerd to, to ana kerd mi, to ana kerd mi, erdo azmîn to rê setarey nêko, peyxamber zî to rê zalim şefatey nêko. Şefatey nêko, mela ti bêmrad ba, zewaj nêvîna. Peyxamber zî to rê keynek şefatey nêko, şefatey nêko, mela ti bêmrad ba, zewaj nêvîna. Dêsê bondê şima zalim pêro kerre wo, pêro kerre wo, no çi derdî ardê ma zî sere wo. Ti yew tewi biya zalim, yew zî zerre wo, yew zî zerre wo. Mela ti bêmrad ba, zewaj nêvîna. Bê deza. Bê Rus bê. Ero bê la. Îlancê zalim bi kugandê to, bi kugandê to. Bê, bê, bê. Mela soyt nêko zalim, fek û zandê to. Çiqa şêro zabo, derdo sancî to, derdo sancî to. Mela ti pey bimra, ti zaf xayîn a. Yew pola veyve û keynek, yew pola merg o, yew pola merg o. Feqîr rezîl beno, kamî rê derd o. Hera bo eyna ra, rengê ma zerd o. Ma çi xêr xwu ra dî, kê ra vajê se. Yew pola veyve û zalim, yew pola merg o. Feqîr rezîl beno, kamî rê derd o. Hera bo eyna ra, rengê mi zerd o. Mi çi xêr xwu ra dî, to ra vajo se. Kor ma ra kor to dido, ti beqanêkê, ti beqanêka, didanê to bikû zalim, ti çenge de ka, ti ya şerî ra asla hêş lomey nêka. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayîn a. Nikay mi se kerd to zalim, to ana kerd mi, to ana kerd mi. Erdo azmîn to rê setarey nêko, setarey nêko. Peyxamber zî to rê zalim şefatey nêko. Mela ti bêmrad ba, zewaj nêvîna. Kula îlancixi keynek bi kuzandê to, bi kuzandê to. Mela soyt nêko zalim, fek û zandê to, fek û zandê to. Çiqa şêro zabo, derdo sancî to. Mela ti bêmrad ba, ti zaf xayîn a. Maşallah. Berxudar bî deza. Zaf weş bi. Yanî? Weş nêbi? Saet weş bi. De wele weş bi. To ma ana caro çî zî tepiştî. Çî nêbi. Yew xeta ma esta sa, mela. Nê, zaf weş bi. Ena wa enê weş. Xalo boca yew çî nêva. Aw merdim aca ra ome. Ê wele ewanê qey şima zî sey mi derdî. Dertlî dertlî vîneno. Dertlî dertlî vîneno. Çi karê şima înca wî wisa? Wellahî. Ez heyran eladê şima bo. Şima ra hes ken. He, wellahî ma. Allah şima ra razî. Şima pêro ra hes kenî, xeyr. Valla ti zanî pîzedê mi ra ame mi va, qusur moynî yanî, belkî mi kê vêşî va. Na, nê, nê, nê. Ez se kerd. Ama heqê xal axa zî heqê estî gere bibajî. Nê çî nêben, mi vera yî zî va. Wey yona roj. Hadi mi gune o. Ez qirbanê Allah, a çuwa da, rabo to raseno. A çuwa nêdon mi. Ez se ken nêken a çuwa nêdon. Zazay ma qeherin. Lele. Bo, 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 cil, senî. Ya çuwa da bile bu enez bin. Ya mi va çuwa bide mi. Bo, a, bo, bo, dehem nono. Gisto pirî. Gisto zafî, gisto. To rê her gu melhem ra ono, to rê her gu qizbonê ra ono. Qizbonêr, ha. To rê ti çina vûn melhem ra ono, vomêr ono. Ney, ney, zerdel, zerdel. Ti çina vûn to rê zerdel ono. Ono, ay, tîra vono la. Ti zûn çina? Borincêr ha. Borincêr ra vono. Borincêr. Ay, çîyanê qeteneko gena ha. Ay, zerdikîn. Ay, weyrenê qay weşî. Ay, zaf weşî. Ay, ay, weyre zaf. Ay, weyre, belkî şima rê yeno, jê vana pirke biyar. Eno hîndî çin. Ay, wesar. Ay. Tamam, qirban Allah de tutun diye, bak, halê mi zaf est. O yayını ma birna, bes, tamam. Ne, ne, est, ama kalbi çin. Ez pado. Weli tu xo rê zonê de. Ma bal yonca ke. Ya da ma xo rê sohbet. Sohbetê ma zaf weş o. Çay dök. Ti zî ma rê ca çî vajî. He? Ya yo teke vajî ti elektrîkçî ti. Sey nîşenê vajî, yew qisa dewre bike da. Qisa dewre. Enê pirodayîş bidikî weş bikî, sew çik nêzon. Pirodayîş zî. Peki şartêno taxmîş kenî, şartênê mi zî bozox o de, şartênê mi virazî. Bana niye kalır ha? Êro şartênê mi bozox o. Aha. Namê waştî da mi Leyla ya, kam roj bo mi rê bela ya. Enê zana ge konca ya. Leyla, Leyla, xayin Leyla. Leyla, Leyla, zalim Leyla. Perey çinî to biwazo, ardiş da da amur qasazo. Ya. Bida veyda çend embaza, vaja derya biku saza. Leyla, Leyla, xayin Leyla. Leyla pîto zaf deng ser o, biku gandê yê qanser o. Laje kerdo derbeder o, Leyla, Leyla, xayin Leyla. Leyla, Leyla, zalim Leyla. Ez seko, yanî, gerçekten enî pêro ona derdi ser o vajîyenî ya. Boşuna çi çinî wa. Leyla pîto zaf deng ser o, biku gandê yê qanser o. Ya. Yaşer kerdo derbeder o, de na ra mi rê aw yakışmışê mi nêbeno. Ez vano laje kerdo derbeder o, tu fam ke? Enî veng ra nêvecîya, veng ra nêvecîya. Yanî enî pêro çî min ê, aytê min ê, mi vetê. Meseleyê est ya. Enî meseleyê est, enî boş nêvajîyenî. Ya bira. Veng ra nêvecîya. Yew şewi tarî bi ez şîya dewi. To dî ez û ti ma şî bindê mewi. De hadi bak. Sozo ke to da mi ka keynek ser. Mera ti bêmira ba, ti zaf xayna. Bindê mewi. To ra aseno. Ya yo mewa ma bîyana, yo mewa girdi. Ma şî uca ma va ma xo rê talde bi. Qalî bikî. Talde bînî. Soz da mi va temam. Mi mektub ke kirbîti da ci. Rojê bîn ez xapênaya. Aha. Ê se bi? Kerde mende. Sey mi Baba Egîtî şena vîno ya. Ez halk ozanî, ez şaîr o. Ez ci rê derîyo biko bes o. Ez o feqîr sek. Ya, wele raşt. Yanî ona. Gerçekten gere inî dewijê ma, inî bütün Zazayê ma, gere hino yo deger bidê mi ge. Yanî aqilê mi vindeno. Ya hiç yo çî çin yo. Ti erciyayê ozanê ma ya. Huner esto, cewher esto. Hele ona nê xalê xo vîneno, ez hemen ser o derî veceno. Selamun aleyküm. Bo to ra seno. Aleyküm selam. Nobet, bê ay orta de. Sera bê ya Rab. Bê ay orta de. Bê la Rab, ti çay ra ti ma nêpersenî. Bê ay orta de. Ya to yo kamera ardi ma bira nê nîdî ya. Tu dî? Ya, wella ben ez qabê to rê ta Erxenî ra yena ya. Bî posey ray ma vûn ma şîr, ma şîr qal tu ra nêvejîyay. Ya biray mi ez ome şima rê. Bê zara bê. Xeyr ome, merhaba. Bê ta roş bê. Allah şîr. Ma tu kaş nêkin. Dato, dato şîr, oxirê xeyr şima rê. Merhaba. Qal kamera abi. Wellay ma tu kaş nêkin. Bê uta bê. Bê, bê dato heyran Allah rê beno. Ez qabê to rê sohbetê weş o. Ya, devam, devam. Olmuyorsa şey, tamam. Nê, nê, devam bik. Ya, şima. Şima qal çinay ken? Wellê, ma ona xo qal ma. Sohbet kerd. Şima çinay ken? Sere sunî ki. Tam ti bê, bê. Ne çiyo, kamera çi be? Canlı yayın kenî ka. Ya bir kere kamera tu to dinya. Kamera mi de? Têde bir ma ay pê ay yo canlı yayın biki ya. Pê ay canlı yayın.